V dnešnom dieli uvidíte. Diesel policisté hrdinové. Extrémne nebezpečné toto, extrémne nebezpečné. Flash, to je tam zadýmené, ne? Ak sa ti moja tvorba páči, podporiť ma môžeš kúpou klubového trička na stránke klietkapezino.sk. Zdravím všetkých príslušníkov policajného zboru. Ahoj. Kokos, tam skoro nič není vidieť. Ty všimni ten dym, ty kokos, všade, všade. Policie, hoří, pojďte ven! To je paní? Ano, paní je zachráněná, opakuju. Paní je zachráněná, jde ven. Policistům se podařilo požár uhasit ještě před příjezdem hasičů, kteří pouta přestřihli a ženu předali do péče záchranářů. Policisté zjistili, že žena chtěla tímto způsobem s největší pravděpodobností spáchat sebevraždu. Celým případem se nadále zabývali kriminalisté a 37letá žena byla umístěna do psychiatrické léčebny. Dvě policejní hasiči a záchranáři. Čo to tam zapálila a pripútala sa? Ke konci března vyjížděla hlídka pražských policistů k záchraně muže, který plaval ve Vltavě a volal o pomoc. Voda byla studená a postarší muž byl ve vodě neznámo jak dlouho. Hlídka tedy musela reagovat rychle. Víte toho, Lada? Nepouštěj se hlavně! A teď se toho, nepouštěj se toho, jo? Cez kondíciu 2. Držíte se? Neblázni. Hovaj si to kolem ruce! Pojďte tady za mnou, jo? Zkus plavat tady. Zkuste plavat za mnou, jo? Zkuste plavat. A já zkusím plavat ruku, jo? Podej mi ruku. Podej mi ruku. Jednou rukou se drž pytlíku a druhou mi podej ruku. Ono vieš, čo je najväčší problém pri takýchto záchranných situáciách? Tá panika tých ľudí. Lebo človek v panike je v strese, neviem čo, tak on sa nevie rozhodovať rozumom, vieš, on proste, aj alkohol, môže byť, že mohol byť aj opitý. To je proste strašne vysvetliť tomu človeku a veľmi ťažké mu to je vysvetliť, aby to aj pochopil, aby bol proste v kľude, aby robil to, čo ty mu vravíš. Ja som to zažil a není to sranda, kámo, to akože tá komunikácia s tými ľuďmi je extrémne cez čiaru. Tady, drž se pytlíku, jo? Pojď. To je ono. Dělej zapisávky, dělej! Prosím, pojďte. Máme ho, Tam asi áno. Chvíle se muže, který byl pod vlivem drog, podařilo dostat z vody ven. Dokonce tak pod vlivem drog. Záchranářů. Policisté dostali oznámení, že se na Praze 2 pohybuje u otevřeného okna přibližně 2leté dítě a hrozí, že vypadne. Hlídka policie a ihned tam místo vyjela. Ty mluvit a já jdu pro žebřík. Ahoj, máš tam maminku? Počkej tam, jo? Počkej. Kámo, toto keď vidím, tak je mi zle. Tak, stůj. Počkej, pojď sem. Pacinku, dej mi pacinku. Ahoj, pacinku mi dej. Ahoj. Extrémne nebezpečné toto, extrémne nebezpečné. Jednak pre dieťa, jednak pre policajta, proste. Tak, áno, to je ono, jo? Hlavne tá pašteka na parapete, to je super. Policie! Máte tady holčičku na okně. Dobrý, v klidu, běžte otevřít dveře, jo? Dveře, jo? Toto ja nedokážem toto pochopiť. Naštěstí všechno dobře dopadlo a policisté na okno vylezli ještě předtím, než dítě stihlo vypadnout. Maminka holčičky byla unavená a pochybila tak neúmyslně. Příště by ovšem věci mohly dopadnout mnohem tragičtěji. Byla unavená. Ve středu vyjížděly všechny záchranné složky k požáru Centra pro seniory. Odhadem bylo v hořícím domě 58 lidí se sníženou hybností a tak museli všechny složky reagovat okamžitě. Jenom potřebujeme nejdřív uspat ty lidi ven všechny, aby jsme to dostali všechno. Dobře. Chlapi, chce někdo pomoct? Potřebujeme tahat, potřebujeme silný chlapy. Já vím, ale jak jsem pochopil... Zaspala. Nepripustné, aby zaspala, chápeš? To není možné. Ty máš mať byť zabezpečený, keď máš doma dieťa, však teda my tu máme oblepený každý roh, chápeš? My tu máme kokos. Ty máš rozmýšľať vopred, nie rozmýšľať, že čo už keď sa stalo.
hej, mať dieťa, musíš rozmýšľať 3 kroky vpred, ne 1, 3. Super. Tak, skvělý. Perfekt, už to bude, už jste dole, jo? Už je to všechno v pořádku. Počkej, já si vylezu. Ináč ešte k tomu, čo tam bol na začiatku, ten požiar, čo sme videli. Ja som bol raz na požiare, ale to bol požiar vonku, respektíve horela stodola. Akože alebo 50 000 krát násobne väčší. Len, vieš čo bola halus? Že neviem si predstaviť požiar v interiéri, lebo tam sa nedalo dýchať. My sme od teba boli 40, 50, 60, 70 metrov a nedalo sa tam dýchať, kámo. To fakt. A ľudia, samozrejme, čo robili prvé ľudia? To je pri ohni, takto točia. Hovorím, voda, zimím, plťka. Everybody. Normálne, nechápal som z ľudí. No točia si oheň, tešia sa. Počuješ, jak sa dusia? Všem lahve. Pravo, druhý dveře doleva, bo tam to jsme vysejí jednu a jedna tam ještě podle mě. Já si myslím, že přesunuli žebřík, že to je tam to okno. Nasačí to hned. Doktor! Díky práci všech nasazených složek a několika civilistů se podařilo zachránit 55 osob. To je dobré. Kriminalistům z Ústí nad Labem se podařilo rozkrýt další síť profesionálních distributorů vysoce kvalitní marihuany. Schedule 1. Zásahová jednotka zadržela několik členů této organizované skupiny při přesunu autem. Ukáž mi ruce! Ruce! Celkem bylo obviněno 11 osob, kterým se během relativně krátké doby podařilo ve velice kvalitním prostředí vypěstovat více než 105 kg marihuany. Obviněným hrozí tresty v rozmezí 8 až 12 let. Flash. Realizaci Antrates a zatkli další osoby, které si krácením daně od ledna 2022 přišly na téměř 27 milionů korun. Doposud byly zajištěny různé důkazní materiály, peníze, investiční stříbro a investiční papíry. Zadrženo bylo 11 podezřelých osob, přičemž jedna osoba je stíhána vazebně. Policisté ze Středočeského kraje vypátrali muže skrývajícího se před nástupem do výkonu trestu. Při zadržování se... Policie, otevřete! Toto, čo mu nasadzal, to sú jednorazové puta. Dva varianty jednorazových put. Jedni sú z takej tkaniny, kde vlastne máš na konci taký plastový kryt, ktorý keď vlastne trčí z toho také oko, to vytiahneš, tým stiahneš vlastne tie puta, alebo sú potom plastové, ktoré sa podobajú elektrikárskym páskam. Ja používam iba textilné, sa nám ešte zatiaľ nikdy nikomu nepodarilo ich natrhnúť, roztrhnúť alebo nejakým spôsobom sa z nich dostať. A stojí to pár centov. Strážníkům podařilo objevit totálně opilého muže, který nemohl pořádně mluvit a ani chodit. Strážníci tedy muže podrobili dechové zkoušce, která ukázala bezmála 3 promile alkoholu v dechu a prakticky pánovi zajistila cestu na záchytku. Nám ukažte, jak dovedete chodit. Čavo je opitý? Podľa mňa ne. No kámo, ten ti nefúkne. Či? Máte 2,96, takže pojedeme na záchytku. Jihočeští kriminalisté zadrželi několik osob obviněných z krácení daní, čímž stát na DPH obrali během 4 let. Počkám ťa, potom vám ukážem vlastne aký rozdiel medzi textilnými putami a tými plastovými. O více než 121 milionů korun. Zatím se vyšetřovatelům podařilo zajistit 30 milionů korun, nemovitosti, pozemky, vozidla, investiční kovy a diamant. Všem obviněným by mohl za závažný zločin krácení daně, poplatku a podobných povinných plateb hrozit trest odnětí svobody na 5 až 10 let. Neznámý muž v pražském hotelu... Strašne sa mi páči tá česká polícia, že oni keď idú na zákroky, tak tie uniformy, aj my máme dobré, aj naše zásahovky majú dobré, ale vyzerajú strašne dobre, proste extrémne dobre vyzerajú tie uniformy. Magda, aké hry hrá? Vieš čo, teraz som jej stiahol Inzoi. Teraz som bol, že existujú len želieska, prečo sa nedávajú hneď tie klasické kovové puta? Úplne z jednoduchého hľadiska. Ja vám to ukážem. Skúsim zamyslieť, že prečo sa používajú jednorazové puta a prečo sa nepoužívajú už stále iba želieska. Takto vyzerajú tie textilné, keď si pozrite. Sú buď žlté alebo čierne. Preferujem žlté. Z toho dôvodu žlté, že oni sa umiestňujú častokrát na nosič. Nosič to je vlastne tá neprestrelená vesta, ktorá má na tých umkách také dierky, že si tam vieš vlastne vložiť tie puta. A je to vidieť, hej. Umiestňujú sa častokrát dozadu, aj dopredu, prípadne na boky.
dopredu, aby si vedel ich ty zobrať dozadu. Keď sa nad tým zamyslíš, že prečo podľa teba sa vlastne umiestňuje to aj dozadu. Prečo? Dávajú sa kvôli tomu, že ste dvaja na zákroku. Jeden kolega vykonával služobný zákrok a ten druhý má voľné ruky a nemal by náhodou puta, tak len zobere a od kolegu si požiča puta. Hej. Je to z toho dôvodu, že keby tomu jednému kolegovi, ktorý má voľné ruky, tak nemá už puta, hej, tak od kolegu si len takto vezme puta. No, toto sú textilné. Toto sú tie plastiaky, čo som vám povedal, že pripomínajú elektrikárske pásky. Lenže toto, či viete, ako to funguje, tam je vlastne taký protichod. Ty ak to posúvaš, tak zúbky sa posúvajú a potom sa to vlastne zacvakne a nejde to von. Lenže ja som si tie puta takto nasadil a o vlastné telo som ich roztrhol. Skúšali sme to s týmito plastovými, konkrétne mám túto značku, tieto ESPčka, není možné ich roztrhnúť. Skôr by som si podľa mňa zlomil zápestie, skúšal som to fakt párkrát, nešlo to ani za toho Krista a za cenu 3,60 kus je to proste extrémne dobrá cena. A otázka, že prečo sa používajú jednorazové puta a nie vždy kovové. Kovové puta máš jedny. Prídeš na zákrok niekde, kde je pravdepodobnosť, že ide zadržať viacero osôb. Aby si mal pri sebe viac jedny kovové puta je nemysliteľné. Ideš na zákrok, kde vlastne zaistíš, zatkneš, zadržíš osobu, ktoré dáš puta. Ale nie je predpoklad taký, že ty s tou osobou budeš proste celý čas. Odozdáš to niekomu. Ale ten človek musí mať, nemusí mať, môže mať, nevieš, puta. Necháš mu svoje puta. Tie putá sú drahé, tie kovové. Necháš mu jednorazovky a ty si v pohode odídeš preč. Vybavená vec. Efektívne, funkčné, lacnejšie a aj by som povedal, že je to také troška humánnejšie. Dosť, že nosíš 30 kg na sebe a ne ešte ďalší 10. To si musíš sám kupovať jednorazovky, nie, dostaneš. Dostaneš nejaké to obmedzené množstvo, preto to akože treba šetriť. Neznámý muž v pražském hotelu nenápadně odcizil klíče od vozidla, které ležely na pultu. Posléze z místa odjel, ale druhý den se na místo vrátil. Jaký bol nenápadný, že... Z vozidla zaparkovaného před hotelem odcizil dokumentaci k vozidlu a další drobnosti. Majitelé krádež nahlásili na linku 158 a policisté, kteří byli nejblíže, okamžitě přijeli k hotelu a začali pátrat. Tak ono, ať to vezme tam. Na druhou stranu, co? Dobrý večer, pánové. Joj, Roman. Takže u sebe máte klíč od auta, který teda jste našel. Ano, našel jsem ho na pultě. Tady máte ten klíč od auta, můžete mi ho ukázat? A jenom potvrdím, že pán má u sebe klíč od Mercedesu. Pánové, v tuhle chvíli jste zajištění, tak paragrafu 26.1f, zákona o policii. Taky se postavte. Budete nás jít následovat na místo k tomu autu, přijede hlídka místního a zkusíme to nějak tam vysvětlit. Videli ste, čo vlastne, počuli ste, čo ten policajt povedal? Môžete mi ho ukázať? Nemusel. Toto by niekto mohol brať, že však policajti ho vačkujú. Jakým spôsobom ho vačkoval? On sa slušne opýtal. Môžete mi ho ukázať? To bolo celé. To bolo na jeho dobrovoľnom zvážení. Tuším, škoda, že aj slovenské policia nedáva takéto videá. Tuším, už začína pridávať niečo. Áno? Při provedené prohlídce policisté zajistili klíč od vozidla, doklady a osvědčení o registraci. To tak podezření z trestného činu krádeže a mužům v případě prokázání viny a odsouzení hrozí. Za mňa, na čo by si sa mal pýtať, aj keď tak treba posluchnúť. Zmysel zákona je, každý je povinný uposluchnúť výzvu policajta. Je to v zákone. Policajt už vedel, že ten kľúč má. Mal dôvod osobu zaistiť, nakoľko je tam podozrenie z toho, že má pri sebe nejakú tú vec pochádzajúcu z trestnej činnosti. Prípadne bola pristihnutá v blízkosti miesta spáchania trestného činu. Prípadne môže prispieť svojim vysvetlením k objasneniu trestného činu alebo priestupku alebo protiprávneho konania. Živatce v Plzni se málem stala dopravní nehoda po tom, co řidič pod vlivem alkoholu nedal při výjezdu z vedlejší ulice přednost autu na hlavní silnici. A zrovna to boli policajti. Jaké nešťastie, chudák. Neštěstí pro pána autu městské policie. Strážníci tak auto zastavili a po dechové zkoušce, kdy řidič nadýchal přes 2 promile, pachatele předali státní policii, která bude případ dále prověřovat. Nějaký alkohol? Předjížděl nebo jízdy nebyl? Ne. Ford, ještě, dobrý. Máte 2 promile, jo? Přes 2 promile. Velký úspěch na drogové scéně má kolínský Toxi tým, který si po důkladné práci došlápl na 41letého muže. Na základě šetření se podařilo kolínským kriminalistům zjistit, že 41letý muž distribuje ve velké míře pervit července roku 2022 až do doby svého zadržení.
Při domovních prohlídkách kriminalisté zajistili více než 200 gramů pervitinu a 1,5 kg marihuany. Mimo tyto věci kriminalisté zajistili více než 600 000 korun a odcizený motocykl Java 250. Muž byl obviněn ze spáchání zvlášť závažného zločinu nedovolená výroba a jiné nakládání s omamnými a psychotropními látkami a sjedy. A vzhledem k tomu, že byl za stejnou trestnou činnost v posledních 3 letech trestán, mu nyní hrozí až 10letý pobyt za mřížemi. Aká náprava? Čistá recidíva. Keď niekto bol už raz odsúdený za niečo a vráti sa von z basy a ďalej v tom pokračuje. Ja osobne, kebyže ja mám byť sudcom, ten človek dostaje 25 do živote bez podmienečného možnosti prepustenia. To není boha, že ty dostaneš za nejaký trest a za ten istý trest ideš opätovne pred sudcu. Toto není možné. Tým pádom, keď raz nedošlo k náprave, druhýkrát, jak je možné, aby došlo k náprave? S kratovým jednáním se 19. listopadu odpoledne prezentoval 31letý řidič. Ten nechtěl čekat v dlouhé koloně, která se vytvořila za tragickou nehodou poblíž Holubic na Vyškovsku, při kterém v čelním střetu osobního vozu s dodávkou zemřela mladá žena. Řidič kamionu náhle přejel přes dvojitou plnou čáru do protisměru a začal riskantně předjíždět ostatní řidiče. Nie, že kámo, že má auto alebo motorka, kamion. A čo? Tak a čo tam budem ja čakať? Vlastním očím nemohli uvěřit ani hlídkující policisté, kteří celé nebezpečné počínání natočili na palubní kameru. Bohužel ani po zastavení arrogantní řidič neprojevil špetku sebereflexe a rovnou požadoval celou věc řešit ve správním řízení. Tam mu za toto jednání hrozí až 25 000 sankce, počítat ale musí i s odebráním 6 bodů. Malé pozdvižení no ale tak to je, Erik. Divokého prasete, která se svým selátkem vběhla do obytné zástavby na Praze 4. Ideš si zastaviť na balkón a zrazu dole kúkneš divé prasa. Joj, Roman. Než se hlídka stačila na místo dostavit, obdržela hned několik oznámení o chrochtajících vetřelcích. Ale dosť veľká odvaha, že ísť k divému prasaťu, ktoré má mladé pri sebe. A čo spraví? Čo spravíte? Že kluci tam naskáčou. A čo spravíte s divokým prasaťom? Ešte keď tam má mladé, okamžite veterinárna správa, nejakého najbližšieho veterinára, ktorý má zazmluvnené či mesto, alebo proste nejaká obec a krásne ho uspinkať. Úplne bežná vec, mali sme podobné prípady. Potom sme mali, že utekla puma. Puma, tak tam by ma nikto nedostal, ale ty nemáš na výber. Eričku, čo si myslíš, že ten policajt si povie, že ja tam nejdem? Ty si policajt. Potom na koho sa má spoľahnúť občan, keď si povie, že ja tam nejdem? To neexistuje. To proste ideš. Chápeš, policia, veľa ľudí si myslí, že práca policajta alebo bezpečnostných zložiek je zamestnanie. Hej, hasič, ráno ide, a idem do roboty a hotovo. Policajt, idem do roboty, dám 2 pokuty a budem sa voziť v aute. Ne? Nôž, či zbraň, či oheň, či puma, ktorá utiekla. To je jedno, čo tam je. Ideš. Proste, lebo je to tvoje nie ani povolanie, skôr poslanie, lebo to je poslanie. To není jak bežná práca záchranných zložka. Vysvetli mi napríklad, teraz ti poviem, záchranára, ktorý ošetruje osobu, zranenú osobu, ktorá na neho pluje, kope, bije, nadáva, všetko negatívne. A aj tak mu pomáha, lebo musí. A ja chce. Dneska už 3. oznámení na ně. Prvně byli nahoře na Sulické, potom byli tady a... Já jsem neviděl za celý život. No dostali na žrát, jsme jim dali bagetu. Sme im dali bagetu. Preto ťa cením, ďakujem. Ja cením všetky záchranné zložky. Úplne radom do jednej. Fakt akože do jedného. Či záchranára. A akože obzvlášť cením fakt záchranárov. Lebo na rozdiel od policajtov, či prípadne hasičov, záchranár nemá žiadny donúcovací prostriedok. On má vlastné ruky. On nemá nič. On sa len jediné, na čo vie spoľahnúť, je na policajta. Alebo na inú bezpečnostnú zložku. Lenže si vezmi, že keď náhodou sa stane to, že tam príde ten záchranár prvý a nie je tam ten policajt a treba zachrániť život, treba podať prvú pomoc, treba riešiť situáciu, ale je v riziku. Nemajú to ľahké. Proste nemajú to vôbec ľahké. Oproti nám, my máme XY donúcovacích prostriedkov. Hej? Od tých najslabších až po tie najsilnejšie. Takže relatívne viem zastaviť čokoľvek. Hej. Není niečo, čo by si ako nemal na to ten donúcovací prostriedok, ktorým by si vedel odvrátiť útok. Od tej najzákladnejších, čo sú hmaty, chvaty, až po teda v tých najkrajnejších a najhorších prípadoch. Ale stále máš. Záchranár má čo? Áno, vie mu pichnúť niečo na ukludnenie, no ale tak pichni človeku, ktorý ťa kope, pluje na teba a nadáva ti, bije ťa, niečo na ukludnenie do žily. Keď trafiť žilu, niekedy je problém aj v kľude. Teraz sa pozrieme na to, čo vám vlastne rozprávam celý čas. Tak to se pokusil z místa vykázat, tu chvíli mě napadnul pěstmi. Neoposlechnutí výzvy. Přiložený pouta, jo?
Při odpolední obchůzce u zastávky náměstí Míru si strážník povšiml opilého muže se psem bez vodítka. Si teda třeba za pejska na vodítko. Co? No tak se přebažte. Takovýho velkýho psa bez vodítka. Nezvěte na mě. Vy prokažte totožnost. Tak, to vás jménem zákona. Pokiaľ vidím, tak je to asi niečo medzi Staffordom a asi Staffordom. Pozri sa, policajt prišiel, slušne pozdravil, požiadal a takto sa chová človek. Vyzývám za právního jednání, zanechte právního jednání. Jo, takže ukažte totožnost. Ukažte mi totožnost. Požíváte tady alkohol? Dobře, tak... Ohrozuje ľudí, hodí plechovku do davu. Tuto tá stará pani skoro o 5 rokov ostárla. Budete předveden, nebo co? Tak co, že se bojí, budete předveden. Proč bych... Aby si chcíp na rakovinu. Dobre. Myšík, nie za každých okolností treba vždy použiť taser. Neže oprávnené, ale nebolo potrebné tu použiť taser. Na čo? Na psa? Malý objekt. Pravdepodobne by si ho ani netrafil. Priložiť? Moc rýchly objekt. Závradný, jo? Já vás teď jménem zákona vyzvu, abyste zanechal to svého jednání. Já vás jménem zákona vyzývám, aby se zavřel držku. Dobré jednání, že? Zavři držku a bude to dobrý. No? Jsi vědom tomu, že se... Já se nejsem vědom ničeho, vole. Co jsme teďka tady 30 korun odprovázeli? 30 korun jsme tady byli. Ty mít 30 korun. To mi zaplatíš, ty Tady zůstaňte stát, jo? Nebo co? Nebo co se stane? Otočit. Ďakujem, Mike. Asi tá slečna vyzerá, že je nahnevaná. No my to vyřešíme, buďte otevřít dveře. Když tady budete řvát na celý sídliště, tak se to nevyřeší. Taký jemný hlások, že keď sa ráno zobudíš, to chceš počuť, vieš, vedľa seba, otočíš sa a už hneď začne, že... To sa, tedy sa modlí, že dúfam, že som sa nezabudil a ešte stále snívam. Oj, hej, videl si? Hej, pozri sa, to je chlap? Aha, tak zase mal malé vajce asi. Čo podľa vás spravili zle? Podľa uhla kamery. A ťažko to určiť, neviem, aký záber má tá kamera, pod akým stupňom a uhlom a jedno s druhým, ale čo podľa vás bolo zle, čo tí policajti spravili hneď od začiatku zle. Ale ide presne tak, oveľa ďalej od dverí. Reálne. Keby ten človek vyšiel s nožom miesto flašky, tak by to bolo 10-násobne horšie. Reakčný čas je krátky, veľmi krátky. A ešte tu bolo fajn, že... Poďte. Máš ho. Mám nohy. Tak. Mám. Vždy, keď sa snažia dvaja zadržať, zaistiť jednu osobu, jeden rieši vrch tela, druhý bere nohy. Lebo keby obidvaja chytali za vrch tela, stále sa zapre nohami. Ale keď jeden strhne nohy, není možné, aby ten človek dokázal ešte udržať ten odpor voči tomu. Táto vzdialenosť sa najhoršie dodržiava pri opitých ľuďoch. Nakoľko opití ľudia majú, neviem prečo, z akého nevysvetliteľného dôvodu, nutkanie sa s tebou rozprávať face tu 2 cm od face. Takto doslova. A ty keď mu povieš, pane, odstupte, tak ešte sa začne on na teba urážať, že prečo ty na ňo vôbec saháš. A to iba tak jemne povieš, pane, odstupte. A on zase ti dojde takto k papuli. Nelen, že dýcha na teba ten alkoholový smrad, ale je to aj nebezpečné. Vidíte to, čo som vám proste povedal pred chvíľkou, že tí napití páchatelia, alebo teda tí opití ľudia majú strašne tú tendenciu proste stále ísť bližšie k tebe, bližšie a bližšie. Doslova ťa chcú boskávať. Neviem prečo. Vidíš, policajt vystrčí ruku, má vystretú ruku, ten človek ide kvázi oproti nemu. A tu môžeš vidieť, čo sa vždy prevažne stane. Oni to berú ako útok a začne na teba útočiť. Pričom čo spravil? Vystrčil ruku. Páne, hej, držte si vzdialenosť. Toto by som nezvládol, nenávidím ožratých ľudí. Musíš. Čo máš spraviť? Nemôžeš tam dojsť a dať mu kopačku na solár. WP 90. Ano, sehárně, hmaty, chvaty, pouta.
je tu osobu určitý. Ten odstup, keď aj on si následne, že ho vyzveš, aby odstúpil, on odstupí a jak začne rozprávať, on na to zabudol, čo si mu ty vôbec povedal, lebo je proste opitý, má cez 3 promile a zase ide do teba. A to by si nič nerobil, len odstupte. O týden později přišel bezdomovec na ubytovnu zkusit své štěstí znovu. Stejně jako posledně byli policisté napadeni. A tak byl proti muži použit pepřový sprej a trocha hrubé síly. Zase. Halo, pozri sa. Posledně po těch vašich kolegách, přesně nahulený, jak byl posledně. Jo, měl ty donucovák. Jo. Dubnu 90, prostě je použít ty donucovací prostředky. Pepřový sprej, přiložený pouta v tomhle času. Došlo tady k napadení strážníka, ta obsluha mi tady sdělila, že je to ta samá osoba, proti který už byly jednodonucovací prostředky použity z naší strany. Tak to jsem pokusil z místa vykázat, v tu chvíli mě napadnou věcmi. To nemôžeme pozerať na Twitchi toto. Použil jsem kaster a následně použity hmaty, chvaty. A policie České republiky teda na místo asi taky, ať si to potom posoudí podle sebe, jestli to budou nabírat na trestňák. Na zem! Ako tunak ten pepšák bol účinný. Jednoznačne oveľa lepšie je, keď zasahuješ proti osobe, ktorá je pod vplyvom alkoholu, lebo tá je nemotorná, tá sa nedokáže dlho sústrediť na ani vlastné pohyby, je malátna, je ľahko spacifikovateľná, hej, len proste dáš mu pusu a je dole. Ale pod vplyvom drog, hej, všetci dobre vieme, na čo bol vlastne amfetamín, metamfetamín proste vymyslený a na čo mal pôvodne slúžiť, aby dodal energiu, sílu, výdrž, zlepšil zmysly. S tým, že takáto osoba, ktorá je pod vplyvom takýchto látok, znesie, ja neviem vám to povedať akože koľko násobne viac, ale je to fakt, že násobne viac. Takmer vôbec necíti bolesť. Ba dokonca gula je neúčinná častokrát. Taser, malá pravdepodobnosť. Pepšový sprej, 0. To si radšej daj do huby a aby si, možno, že sa zlakne na to, že ti smrdí z huby. Hmaty, chvaty, páky, neúčinné. Tlakové body, neúčinné. Údery, neúčinné. Takmer skoro nič. Není účinné. Minule sme narazili na 140 muža pod vplyvom, na ňom aj obušok sa ohol. No však práve. Ohlas opilým spícím cestujícím. Strážníci muže vzbudili a vyvedli ven, když však po něm chtěli doklady, začal být agresivní a vyzval strážníky na souboj. Uklidněte se. Nejsem smažka, chodím trénovat, chodím boxovat, jsem boxeři, já vám ukážu boxera. Já jsem boxer. Co jako? Jsem slušný člověk a vím, Ja som boxer, ukážu vám boxera. Takže vlastne takže keď si kúpite boxera, to je vlastne tá násadka kovová na hánky, čo je vlastne úplná hlúposť, lebo si dolámete ruku akorát tak vlastnú, tak ste boxer. Presne tak, ako píše hypoteticky. Keď si pozrite americké bodycam, tam je to strašne vidieť, lebo oni sa neserú. Tí Američania proste jedna výzva, druhá výzva, nemáš ruky moc auta, bam, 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 gule idú. Z 10 videí 8, keď strieľali, tí ľudia pokračovali ďalej, spravil 10, 15, 20 ďalších krokov, pokračoval ďalej, tieklo z neho ako prúdom a on išiel ďalej. Pokiaľ sa mu netrafil kosť, tak on išiel ďalej. Nič, išiel ďalej. Mal 4 diery v sebe, išiel ďalej. Preto vám vravím, že pri tých je to ťažké. A vonkoncom tam v Amerike, keď tie drogy tam nevieš, čo používajú. Ne, však bola droga, že krokodíl, že to ich zožieralo, ne? Preto sa to tuším volalo krokodíl. Majú obvodiaci prišli, áno, peprový sprej máš, jasné. Náš vysevač sa volá, že ne? Nemôžem povedať. Alebo zombie droga sa to volalo? Ja neviem, jak sa to volalo. Štátny kubík. Sportovního proboha. A som sportovec. Sportovci skokojí takhle nebo co? Tak jako prostě mám rád sporty, no. Takže sportovat. Sportovci skokojí takhle? Tak jako prostě mám rád sporty, jo? No a ještě radši máte drogy, co? Ne, drogy neberu, víš? Drogy. A co jste? Zahulím si to, jo. Neberu tvrdý drogy. Drogy neberú, ale když tak si zahulím, jo, ale neberú tvrdý drogy. Tak najprv povedal, že drogy nebere, potom povedal, že si zahulí a zrazu zistíme, že má musela pervitín. A víte ten důvod? Vy zastavíte mě! Víte ten důvod? Víte si vůbec ten důvod? Ďakujem za follow. Celkom pekná páka. Tak, vidíš, muselo to dopadnout tak, jak si smysleli. Můžeš poutat. Pan to? Buďte chlapi. Výborně. Nějakou zbraň u sebe? Celkom pekná páka, ale padol s ním. Zase, keď má niečo ostré pri sebe, ihla, hento, toto, tamto. To je nebezpečné. To je vždy nebezpečné a ináč akože. Lehněte si na bok. Já se zbraň. Teda žádost řidiče vykázána. Bohužel pak pan začal dělat problémy, byl agresivní. Takže v čase 12:45 strážník maty, chvaty, pouta. Dávali jsme mu dejchnout 1,72 a neprokázal totožnost, takže ho budeme předvádět. A prostě je potřeba, že jsme Astru dejchnout 1,72, ale mimořádně agresivní.
Kvůli ověření pachatelovy totožnosti musela přijet na místo také hlídka státní policie. Následně byl 26letý muž, který nadýchal skoro 2 promile alkoholu, převezen na záchytku a jeho případ byl předán k prošetření příslušnému státnímu orgánu. Dobre, na dnes videí dosť. Dobre, pozreli sme ich vyššie.